Niag txiv kuj tuaj mus si. Nyob rau ntawm no yog hauv qab no yog txoj kev dub na, txoj kev dub uas mus rau tom peb zos na. Ces ntawm no yog ib thaj tsam uas ua si na. Ces kuj laj laj nyob thiab ces tuaj mus ua si na. Nce nram qab tuaj txog siav tshaj, nce puas nram hauv no tuaj na. Xws li uas nej tab tom pom ntawm no ces yog txoj kev kws lub, lawv hais tias đèo Cứ Sang no na, ces yog ntawm peb ntag na. Ces ntawm no yog thaj tsam kev nkhaus kev nce tauj uas los mus rau tom peb zos na. Ces lub sij hawm no xav tsaus ntuj ces peb tuaj mus ua si rau thaj tsam no. Muaj mob thiab ces nce nram qab tuaj ces tsis tau tas. Muaj ib co tub ntxhais hluas lawv tuaj ua si rau tim no na. Ces nyob rau thaj tsam no mas cov tub ntxhais hluas lawv yeej tuaj ua si txhua hnub txhua hmo li ntawd na. Nyob rau ntawm no ces lawv kuj tuaj ua si thaum hnub as thiv rau yav tsaus ntuj ces feem coob cov tub ntxhais hluas lawv tuaj coob heev nyob rau thaj tsam no na. Ces txoj kev no ces nws mus txog nram roob no ces nws kuj nkhaus rov rau pem hauv hav no thiab. Ces nws mam li mus tawm rau puag nram lub tsev uas nej pom puag nram qab no na. Ces nws taug txoj kev dub no mus rau puag nram lub zos Hmoob uas nej pom me me puag nram no na. Tam sim no ces hnub twb yuav luag poob qho lawm, ces twb pom li uas tam sim nej tab tom pom no no xwb. Nyob rau theem siab ces nws yeej tseem yog hav zoov na, nuj txeeg xiab. Tiam sis nyob rau theem qis ces Hmoob muab luaj ua teb cog kaus tas lawm. Tam sim no cov ntsuab vog li nej pom tej no ces puav leej yog teb kaus tas tib si na. Ces tsis ntev tom ntej no thiab ces tom roob hauv pes yeej do tas li lawm, thiab Hmoob yeej cog kaus ntau kawg nkaus li na. Tsis ntev ces Hmoob yuav nplua nuj heev li os nyob rau peb teb chaws na. Nyob rau tam sim nej pom no na, ces tib neeg tab tom hlav dhau kev, thiab teb chaws no kuj zoo ua si kawg nkaus li na. Ces peb nyob rau theem uas siab tshaj plaws. Nyob rau xyoo 2015 na, xyoo 2015 ces nws los ib pab liab uas coob tshaj plaws los pem zoov no los na. Nws los coob tshaj plaws li, nws los muaj tau li 300 tawm tus liab na los pem hav zoov no los yuam kev rau hauv no lawm. Ces los yuam kev rau hauv no hla dhau kev lawm ces rov qab tsis tau ces Hmoob tuaj tua cov qhov hav no mas yeej los tsuas yog hnov suab phom cuag li lawv tua cuam thiab ua tsam li na. Ces lawv kuj muab pab liab uas los coob coob ntawd tua tu noob tag huv tib si, kws yog nyob rau ntawm lub dawm ntawm no ntag na. Cov liab ntawd lawv hla kev pem no los, tsis paub yog ua li cas thiab lawv cuag nkaus li yog raug dab tsi raws ces thiaj li los yuam kev los rau hauv no lawm ces lawv rau qhov no tav kev ces mus tsis tau thiab ces Hmoob muab tav kev ces Hmoob ho muab caum tua nyob rau tej hav no ces yeej tsis pub dim ib tug kiag li, lawv yeej tua ua tu noob nkaus li ntag na. Ces kuv coj peb tsoom phooj ywg sawv daws los nrog kuv peb saib thiab ua si li no xwb na.